Assalamualaikum, hai guys, kembali lagi di channel aku Alisa Mutia. Jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Ingat ya guys, subscribe itu gratis. Assalamualaikum, hai guys. Jadi hari ini aku pengen mukbang mislam yang hot chicken ini, yang pink. Ini udah halal ya guys. Nah ini aku bersama abang aku ini. Nah sekarang langsung aja yuk kita masak. Oke guys, ini mie ada matang nih. Nah sekarang aku akan tuang bumbunya. Tuang. Oh banyak banget. Nah ini kita tuang. Merah bumbunya enak. Pengen deh. Habis sekarang kita aduk. Mau ngaduk kita? Ya udah. Nah, makanya pakai TikTok ya guys. Nih. Aduk nggak bisa deh. Saya nggak bisa ngaduk guys. Dasar. Bener kan ya semuanya ya jadi tuangnya. Oke guys, kita aduk deh guys. Selesai ngaduknya udah rata belum sih? Ngambak deh. Udah rata. Sekarang kita tuangin kecapnya. Oke. Tuangin dikit-dikit aja. Enak. Kita mukbangnya guys. Dan di pinggir-pinggirnya no, pinggir-pinggirnya jangan tengah-tengah. Iya. Oke, sekarang kita makan. Ayo. Sedikit lagi. Ayo Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillah. Sekarang kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Takut pedas. Nah guys, ini misalnya ini ya yang pink nih. Sekarang langsung aja kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Belum. Enak. Pedas. Enggak, kita pakai dulu. Enak. Oke. Nggak apa-apa ya guys, minum nggak apa-apa. Kan saya aku pengen guys. Saya mah tanpa minum. Agak. Ini kan enak kan. Sebenarnya nggak terlalu pedas sih. Hanya
rasa sih. Kentut. Tambahin. Gerah banget. Oke guys, kita habisin deh lemon terus. Guys, oke guys, ini kita harus habisin sampai habis ya guys. Aduh. Aduh, bibir aku. Atau nggak bisa tidur dah. Tahan. Nah, guys, ini misam yang ini malah pedes banget dibanding yang nggak sih, nggak sana terlalu. keju sama yang hitam itu. Yang keju pedes banget. Yang ini mah enggak terlalu deh. Keju nggak pedes. Udah yang ini nggak pedes. Aduh, pedes banget. Kayak mandi aja. Kalian cobain guys ini. Ada guys. Pedes banget. Aku udah 3 kali. Bisa minum habis karena ini pedes banget. Aduh, nggak kuat. Tampol. Pedes banget guys. Oke guys, udah dulu ya videonya. Terus videonya jangan lupa like, komen, share, and subscribe. Bye.